Pobitro Bible hoda made Gom Hobor Johon 9 bak 1 adi utte 12 adi han manuccho degilo. Ar Jisu jade jade ekjon jormottun duri han manuj degilo. Tar sijjogune tartun pujor gorilak, "Robbi, har pabo darai ei manuccho jormottun duri han oye? Tar pabo darai, nahi tar bap magunor pabo darai?" Jisu uttor dilo, "Manuccho pap no gore ar tar bap maguneyo pap no goron. Udicchogan olode Issor boi ei manucchor darai tar hamani degebattei. Din thagode moredi padeyede siber hamani mor gorana dorkar. Ret ole huno jone ham guri no paron. Mui songsarot thagode mui songsaro por." Jisu sei hodagan honar porendi te madit sep dilo ar seppoi pek banelo. Ar te sei pekkan han manucchor sokkunot guli dilo. Jisu tare holo, "Ja, Siloam porbot tor sokkun dogoi." Siloam orto, te di padeye. Senottei han manucchoi jeinei dologoi. Sebeden sogedi deger, hinottei te phiri elo. Sebeden paralle ar onyo jone jigune tare agendi han guri dekkon, tara holak, "Ette noi ni bojinei bikke magette?" Hoyekjone holak, "Oi, oi, ette." Hintu ekdagi holak, "Te ekkere siber dokke." Hintu te holo, "Sibe mui." Senottei tara tare holak, "Tor sokkun hingori gom olak?" Te uttor dilo, "Ekjon manuj, tare Jisu honde sibei pek banenei mor sokkunot guli de. Ar te more hoye, 'Siloam porbot ja ar tor sokkun dogoi.' Mui jeinei doyonggoi, ar mor sokkun gom oyon." Sebeden tara tare holak, "Te hudu age?" Te holo, "Mui hobor no pang." Parisigunor toptolona, 13 adi utte 34. Agendi han elode manucchore paraligune Parisiguno sidu nejjelak. Jisu pek banenei tar sokkun gom guri dede dinno elode Sabat. Parisigune aro tartun pujor gorilak, hingori tar sokkun gom oyon. Ar te tarare holo, "Te mor sokkun pek guli de ar mui mor sokkun doinegoi mui degong." Senottei hoyekjon Parisi holak, "Sei manuccho Issorottun noi je, te jireni dinno no palai." Ekdagi holak, "Pabi manje hingori edokke sinno ham guri paribo?" Sebeden tara tara bak olak. Tara han manucchore aro holak, "Te tor sokkun gom guri de, hinottei tui tare hi mone goros?" Te holo, "Te ekjon muni." Hintu Judagune te han elo ar tar sokkun gom oyon bili han elode manucchor bap magun no dagon song tare bijjes no goron. Tara tarattun pujor gorilak, "Ibe tomar po oi ni, jibere tumi hode te jormottun duri han? Salen, ikke te hingori deger?" Tar bap magunor tarare uttor dilak, "Ami hobor pei, ibe amar po. Ami hobor pei te jormottun duri han. Hintu ikke te hingori deger ami hoi no pari. Tar sokkun honna gom guri de ami hobor no pei. Tar jodasto boyos oye, tartun pujor goro. Te tar nijor hoda hobo." Judagunore tara doran hinottei tar bap magune sei hodagani holak. Haron Judagune honatto bekkune mani loyonde je Jisure Kristo bili judi mane, tare sinagogottun bar guri de obo. Senottei tar bap magunore holak, "Te jodasto boyos oye, tartun pujor goro." Senottei Judagune han elode manucchore aro ekbar daginei tare holak, "Issorore baini gor. Ami hobor pei sei manuccho pabi." Sebeden te holo, "Te pabi ni na mui hobor no pang. Ekkan jinis mui hobor pang. Mui han elung ar ikke mui degong." Ar tara tare aro holak, "Te tore hi guri de? Te hingori tor sokkun gom guri de?" Te tarare uttor dilo, "Mui tomare honatto hoyong, ar tumi no suno. A hittei tumi aro sunibar sor? Tumiyo tar sijjo obar mone hor ni na? Sebeden tara tare thajei gel dilak, "Tui tar sijjo, hintu ami Mosir sijjo. Ami hobor pei Issore Mosire hoye, hintu sei manuccho huttun ecche ami hobor no pei." Manucchoi tarare holo, "Siyen ekkan asarjo hoda. Tumi hobor no po te huttun, tobuyo te mor sokkun gom guri de. Hintu ami hobor pei, Issore pabigunor hoda no sune, hintu je Issor tobona gore, ar tar icche doge gore, Issore siber hoda sune. Songsar sristi oide siyottun duri, jormottun duri ha manjor sok ekjone gom guri dede suno no jai. Sei manucchoi judi Issorottun no odo, tar hissu guribar hemoda no thelun." Tara tare holak, "Tui jode pode pabor phole jormo oyos, tui amare sigebar sorte." Ar tara tare bar guri dilak. Aptar hittendi han, part 30 otte 41. Pharisigune han manucchore bar guri don bili Jisu suninei tare lagot penei holo, "Tui Issoro pobore bichas goros ni?" Te uttor dilo, "Probhu, mui tare bichas jebattei te honna more ho." Jisu tare holo, "Tui tare dekkos ar tor loi hoda hongorte ibe olunge sibe." Sebeden te holo, "Probhu, mui bichas gorong." Ar te Jisure tobona gorilo. Ar Jisu holo, "No degonde sigune debatte, ar jigune degon sigun han obatte mui ei songsarot bijerotte ecchong." Ar hoyekjon Pharisi Jisur loge elakke sigune sei hodagan suninei tara holak, "Amiyo han ni na?" Jisu tarare holo, "Tumi han oda pap no gorilan, hintu ikke tumi hor, 'Ami degi.' Tumi siyen hola hinottei tomar pappan thelo."